dod i neuadd y droelyn fan hyn achos mae tîm Dan 26 Seat Holi Ceredigion yn ymarfer cyn gystadleuaeth Cymru a fi wedi dod i cael bach o tips fi chi clywed yn ymarfer, felly bant ni. Prynhawn da a chroeso cynnes i'n cwmni ni, aelodau o fudiad ffermwyr ifanc Ceredigion. Nest Jenkins ydw i eich cadeirydd am heddi, ac a'n ffurfiol agor y cyfarfod hwn. A sut mae'r gystadleuaeth yn gweithio yn ei gyfanrwydd fan hyn? Wel, mae'r gystadleuaeth ei hunan yn un digon syml. Beth sydd â chi, mae â chi cadeirydd a mae â chi 3 panelwr. Dyw'r cadeirydd ddim yn gwneud dim dadle o gwbl. Hynny i gyd yn waith i'r 3 panelwr. Ac i ddechrau, mae'r cadeirydd yn cael 20 munud o flaen llaw cyn bod y gystadleuaeth ei hunan yn dechrau, lle maen nhw'n gorfod dewis allan o'r rhestr o destunau, sef wahanol gosodiadau neu gwestiynau. Cwestiynau tebyg i ydy Brexit yn beth da neu byd o ac yn y blaen. Felly mae'n dewis 3 cwestiwn neu 3 gosodiad. Wedyn mae'r 20 munud yn dod i ben. Mae'n cwrdd â'r panelwyr, yn mynd â'r panelwyr at eu lle ac wedyn mae'n cyflwyno ei hunan yn agor y cyfarfod, wrth gwrs mae hynny'n bwysig. A wedyn mae'n cyflwyno'r 3 cwestiwn i'r panelwyr, un ar y tro wrth gwrs. Ac mae'n gofyn i nhw i ddadle arno fe. Wrth gwrs, dyw'r panelwyr ei hunain, di nhw ddim yn gwybod beth yw'r cwestiynau o flaen llaw. Allwch chi ddweud bod hwnnw'n beth eitha anodd, ond wedyn mae'na rhai yn cael pleser mas o ge, achos maen nhw'n cael y thrill o siarad heb orfod baratoi na dy byd. Ond mae lot o, enwedig gyda'r fformat hyn, mae lot o ge i lawr at brofiad. Mae'n dibynnu faint o weithiau chi wedi gwneud ac yn y blaen a faint o wybodaeth sydd ganddoch chi. Ond ie, dyna beth yw'r fformat, sef cadeirydd a 3 panelwr, a mae'r 3 panelwr yn dadle y 3 gwahanol gosodiad. Daw'r panelwyr heddi o Geredigion. Ceredigion, sir ar mynyddoedd maith a phonau gwyllt. A gobeithio mae dadl a digon o amrywiaeth a chyffro a gawn heddi. Mae gyda fi Nest fan hyn sef cadeirydd y Seat. Felly gweithio i Nest, beth yw'r rôl y cadeirydd mewn Seat Holi? Y rôl y cadeirydd yw rheoli'r panel. Byddwch chi'n mynd mewn i'r stafell i gymryd cynni a byddwch chi'n dewis testunau 3 testun, byddwch chi'n dewis un o'r cyffredinol, un o amaeth ac unrhyw un arall. A wedyn byddwch chi'n mynd mewn, byddwch chi'n cyflwyno y ddadl, byddwch chi'n dweud pa testunau chi wedi dewis, cyflwyno'r panel ac yna bwrw mewn i'r testunau wedyn. Ac yna ar y diwedd ar ôl trafod y 3 testun, bydd y cadeirydd yn cloi ac yn diolch i'r panelwyr am siarad hefyd. Dadl a fydd yn seiliedig ar y testunau, Osian Roberts dylai fod wedi cael ei ddewis fel rheolwr Pêl-droed Cymru, nid Ryan Giggs. Mae'r oes wedi symud ymlaen wrth i NFU Ethol Menyw fel ei llywydd cenedlaethol. Ac yn olaf, dyw'r cyffuriau ddim yn broblem yng nghefn gwlad Ceredigion, problem y trefi yw. Pa mor bwysig yw dewis y cwestiynau iawn? Wel, mae dewis y cwestiynau yn bwysig iawn. Mae rôl y cadeirydd yn hanfodol bwysig fan hyn, achos mae'n gofio bod nhw'n nabod panelwyr, bod nhw'n gwybod beth mae'r panelwyr yn licio, ac yn bwysicach hyn, beth mae'r panelwyr ddim yn licio. I fi yn bersonol, sa'n licio cwestiynau sy'n mynd mewn gormod i wleidyddiaeth tramor, sa'n licio cwestiynau sy'n mynd mewn gormod i'r NHS ffaith. Dwi'n dod yn pethau i fi'n gwybod digon amdani nhw, ond fi'n dwlu ar cwestiynau'r amaeth wedyn ni. A byddai rhai fy ngyflenelwyr eisiau fod yn gweud bydden nhw'n casau cael cwestiwn am beth i amaeth, neu bod nhw'n dwlu cael cwestiwn am beth i gwleidyddiaeth o dramor. Mae lan i'r cadeirydd wedyn ni i ddewis allan o'r rhestr o destunau sydd â nhw, i ddewis cwestiynau sydd yn siwtio i panelwyr nhw, a hefyd i rhoi y cwestiynau bod nhw'n dewis pa panelwr sydd yn ateb y cwestiynau gyntaf, achos hwnna wedyn ni'n mynd i alluogi i'r panelwyr hynny sydd llai hyderus ar y cwestiwn i ymateb nes mlaen a gallu pigo lan ar pwyntiau o'r panelydd cyntaf. Mae lot o bobl fel sy'ch chi'n cael prynwr cec ar esiampl yn troi lan i'r clos gytre. Bydd yn lan at o mam a bydd yn holi mam ble mae'r bos. Wel, mae mam a dad yn rhanddeiliadwyr cyfartal yn y busnes. Felly mae fe'n siarad ar bos fan ni, a credwch i fi, mam yw'r bos. Beth yw'r pwyntiau pwysig mwyn cael cadeirydd da? Byddwn ni'n gyda'r pwyntiau pwysig yw bod nhw'n gallu rheoli'r panelwyr os bod nhw'n dechrau mynd bach yn danllyd neu bod nhw'n torri dros y gilydd, bod nhw'n gallu rheoli nhw a cael un person i siarad. Hefyd dewis testunau sydd yn addas ar gyfer y panelwyr, bod nhw'n nabod
i cyd-aelodau, hwnna'n bwysig iawn, fel bod chi'n dewis cwestiynau maen nhw'n gyfforddus â nhw. A'r pwynt pwysicach yn oedd o falle i gadeirydd yw'r amseru i gymuned sydd gyda chi, felly mae'n rhaid bod chi wedi meddwl ymlaen 5 munud falle i bob testyn, hanner munud i gynhoi i bob un falle, bod chi'n gwybod yn fras yn lle bod chi'n trin y gormod amser ar un cwestiwn. Felly dyna chi banel, darlithydd, hanesydd a gohebydd. Beth yw'r pwyntiau pwysig i gael panelwr neu panelwyr da ar y tîm? Wel, i gael panelwr da, mae'n bwysig bod chi'n gallu dweud eich dweud mewn ffordd effeithiol. Fi'n teimlo sa gwrando yw'r peth pwysicaf. Mae'n bwysig bod chi'n gwrando i beth sydd â cyd-panelwyr i ddweud. Achos wrth gwrando beth sydd â nhw ddweud, na pryd ych chi'n gallu codi lan pwyntiau da sydd yn clymu mewn gyda beth sydd wedi bod yn ymlaen yn y drafodaeth yn barod. Chi'n gallu spoto eitha cloi pobl sydd ddim yn gwrando ar y panel, achos maen nhw'n tueddu a adrodd pethau, neu maen nhw'n offer yw drywydd gwahanol neu rhywbeth. So fi'n teimlo hwnna i fi'n sicr y meddwl sy'n bwysig at y beth o'n safbwynt i. Byddai'n gwrando'n arsyd ar gyfer beth mae'r cadeirydd, sut maen nhw'n geirio cwestiwn i ddechrau, achos mae wastad rhai pobl yn ymateb i'r cwestiwn, chi'n teimlo bod nhw ddim yn ymateb fel gath y cwestiwn i oli. Felly mae hwnna'n bwysig bod chi'n gwrando'r union eiriad y cwestiwn, a wedyn bod chi'n gwrando beth yw'r pwyntiau mae'ch panelwyr chi'n gweud, achos dyna sut ych chi'n gallu ymateb iddyn nhw ac ymelaethu ar beth sydd wedi cael ei godi yn barod. Wedyn, mae'n jyst bwysig bod chi'n dangos parch i'ch cyd-panelwyr wedyn ni pan maen nhw moyn dod mewn i siarad, a bod chi ddim jyst yn mynd bant a siarad yn rhyw 5 munud eich hunan, a bod chi jyst yn rhoi cyfle i bawb i mynegu dweud, a yn y diwedd byddwch chi'n cael dadl dda. Ar y pen, mae gyda ni Endaf Griffiths. Prawn da i chi. O gipio cadeiriau lu mewn eisteddfodau i glicio newyddion y dydd gyda'i waith gyda golwg 360, mae gan Endaf ddawn o drin geiriau. Cawn weld os fydd ei dweud yr un mor ddoeth heddiw. Nawr, ni gyd eisiau gwybod, yn dy farn di, beth sy'n gwneud tîm Seiat-Holi da? Wel, sy'n ni'n beirniadu'r gystadleuaeth Seiat-Holi, yn gyntaf gyda'r cadeirydd, mae rhaid i'r cadeirydd fod yn un digon benstiff, oherwydd mae rhaid fe cadw rheolaeth ar 3 panelwr sy'n gallu mynd yn eitha tanllid ar y degau. Felly mae rhaid i'r cadeirydd cadw control, a mae rhaid fe fod yn barod i camu mewn a ddweud wrth un o'r panelwyr i gau i ben fel fetai. A hefyd, mae rhaid i fe grynhoi dda. Mae rhaid i fe dadansoddi'r sylwadau sydd wedi cael ei weid gan y panelwyr ac yna cyflwyno y sylwadau hynny yn gryno i'r gynulleidfa fel bod nhw'n deall beth sydd wedi cael ei drafod. O ran y panelwyr wedyn, wel, mae rhaid i ni cael cydbwysedd. I ni gyd yn cystadlu fel tîm, a mae rhaid i ni gofio hynny, felly mae rhaid i pob aelod o'r tîm edrych ar ôl ei gilydd. Sy'n un panelwr wan, wel, cyfrifoldeb y ddoi arall wedyn yw sicrhau bod y person hynny yn cael digon amser i ddweud ei barn. Ond o ran y panelwyr, beth sy'n eisiau yw digon o dan. Mae hynny yn hynod o bwysig achos Seiat-Holi yw a dadle i chi'n neud, felly mae rhaid cael digon o dan wrth ddadle a credu yn yr hyn i chi'n gweud. Wel, yn y marn i, fi'n credu rwy'n sydd wedi bod yn wedi cystadlu dros y blynydde pan o'n i'n ifancach. Mae rhaid bod cadeirydd sy'n gadarn da chi, sy'n gwybod i waith ac yn nabod i panel. Sy'n pwynt dewis cwestiynau sydd ddim yn addas y panel. Hefyd, dod i'r siaradwyr bod 3 siaradwr weddol cyfartal, ond falle bod nhw ddim yn cyfartal ar ran gallu, ond bod nhw'n barchus i gilydd a bod nhw'n gadael i'r llall i siarad digon a cael trafod gyda'i gilydd. I fi wedi gweld sawl gwaith yn felly dyn fi wedi dysgu, mae yna un siaradwr grif da chi, a felly 2 ddim cystel. So yna'r job mwyaf yw'r unrhyw un i wneud wedyn, yw cadw'r siaradwr grif, mae nôl yn bach, bod ni'n cymeryd drosto. Hefyd rhoi meddwl nhw'n cadeirydd dan yn nhw'n wedyn, yw bod chi'n targedu'r siaradwyr gwanna yma gyda ambell i gwestiwn extra, rwy'n cael cyfle iddyn nhw wedyn ni dangos bod nhw'n deall fwy, ynddo fe? Elen, wyt ti'n credu bod leto gyda ni gyflogi rhywun sy'n siarad Cymraeg i hyfforddi'r tîm? Dwi'n meddwl bod e. Hefyd mae un beth wedi panel, mae rhaid bod yn gadarn ar ran eich barn chi. Os ych chi'n cytuno neu anghytuno gyda'r gosodiad, mae rhaid bod yn glir o'r dachrau a dim newid eich meddwl. So na beth sy'n neud siaradwyr da panel yw bod nhw'n deall y gwaith a bod nhw'n gwrando'r cwestiwn a hefyd ateb y cwestiwn. Dim mynd off ar ryw daith arall a wedyn bod y cadeirydd yn ffwtyn nhw'n ôl. So na fi'n credu na beth sy'n neud panel da fi'n meddwl.
Wel, fi'n cytuno gyda ti fyna, Elen. I ddweud y gwir, fi'n credu yr unig reswm mae Ryan Giggs wedi cael ei benodi yw oherwydd bod e'n edrych yn dda mewn siwt. Be sy'n gwneud hyfforddwr llwyddiannus? Wel, y peth gyntaf sydd angen ar y fforddwr, wrth gwrs, yw profiad. Mae'n rhaid i fod yn berson profiadol a hefyd rhywun sydd yn deall y fformat, yn wedi gyda fformat seiarholi. Mae'n rhaid bod gyda tipyn o profiad o wneud seiarholi ei hunan. Ac yn wedi gyda'r ffermwyr ifanc felly, mae'n fantes cael cyn aelod o'r ffermwyr ifanc neu aelod hun o'r ffermwyr ifanc i hyfforddi chi wedyn, oherwydd maen nhw'n deall beth yw gofynion y gystadleuaeth a hefyd maen nhw'n deall beth yw gofynion cynulleidfa a ffermwyr ifanc hefyd. A mae rhaid bod yr hyfforddwr bod dan o wybodaeth eang am wahanol bynciau, achos gyda'r fformat seiarholi i ni'n trafod amrywiaeth o bynciau, boed Brexit, boed pêl-droedwyr i ffilmiau. Chymod, mae yna ystod eang o bynciau yn cael ei trafod, felly mae rhaid i'r hyfforddwr cael gwybodaeth eang. A hefyd mae rhaid i fe cael ymynedd hefyd, yn wedig pan mae rhaid i fe cadw trefn ar 3 panelwr a cadeirydd. Gadewch i mi gyflwyno fy mhanel heddiw. Ar y pen mae Cennydd Jones. Hwna'n da. O ddydd i ddydd, mae'n gweithio fel darlithydd i'r Coleg Cymraeg yng Ngholeg Gallu Aur, ond mae hefyd yn feistr adref ar y fferm yn cadw moch a chynhyrchu sausages ac hefyd ar lwyfan yn gwneud stand-up. Gobeithio na daeth chi draed moch iddo me heddiw. Nawr, sut ydych chi'n ymarfer tuag at y gystadleuaeth yma? Wel, Elin, ni gan amla dar panel, mae fe'n rhywbeth sydd tipyn haws na garfer, achos does dim rhaid i ni fel panelwyr i baratoi araith o flaen llaw. Ni gan amla cyfarfod lan cwbl yn ysweithio'r wythnos fel y panel yn ei gyfanrwydd gyda'r cadeirydd i fynd dros y testunau mae'n hyfforddwr wedi paratoi ni ymlaen llaw, a byddwn ni'n dadle rheini wedi ni mewn fformat tebyg iawn i'r gystadleuaeth er i wneud beth bydde ddim dan i falle fydd yr amseru, ond byddwn ni yn dod mewn ar elfen yna nes blaen. Yr hyfforddi mwyaf pwysig ar gyfer y gystadleuaeth yma yn fy marn ni i'r panelwyr yw i wneud siŵr bod nhw lan gyda'r diweddara o ran y newyddion a ffigurau newyddion beth sy'n mynd mlaen yn y byd y pethau. Pan ni'n ei siarad cyhoeddus esiampl Lenny nawr yn 2018 yn mis Ionawr a mlaen nes mis Mawrth, ni wedi bod yn trafod lot o Brexit, ni wedi bod yn trafod lot o diaraeth Michael Gove falle, pethau fel lach sydd wedi bod yn newyddion yn ystod y misoedd diwetha. Felly mae'n bwysig bod chi'n cadw cadw'n tewn dyn i'r holl newyddion sydd yn digwydd, achos hwnna sy'n wedi gwahaniaethu chi allan fel panelydd, fi'n teimlo, os ydych chi'n gallu dod mewn â ffeithiau, dod mewn â ffigurau, dod mewn â dyfyniadau o bobl sydd wedi bod yn newyddion, yna mae hwnna'n mynd i roi chi ar wahân o panelwyr eraill. Yn y canol mae Elen Jones. Rwanda? Mae'n gweithio fel swyddog prosiectau digidol yn Llyfrgell Genedlaethol. Does dim rhyfedd felly i bod wrth ei bodd a'i phen mewn llyfr. Hyn, mae'n mentor wythnosol i ddosbarthiadau Zumba, a gobeithio fydd yr un mor ystwyth wrth ddadle ar bechgyn heddi. Nawr, un peth arall mae eisiau gwybod yw beth sydd angen chi ddod gyda chi ar y dydd? Ar y dyrnod, chi angen dod â'ch araith yn amlwg a digon o gardiau gyda chi hefyd, ac byddwch chi angen sgwennu'ch crynhoi bob tro, a byddwn ni'n argymell bod chi'n cadw'ch cyflwyniad a'ch clo ar wahân, bod chi ddim yn cymlethu o gwbl yn ystod y ddadl y seiarholi. Hefyd byddwch chi angen amserydd, rhywbeth i amseru a beiro, a gwisgwch yn drwsiadus, mae'n gyfarfod ffurfiol. Ond ar y llaw arall, dwi'n meddwl bod yn bwysig ystyried chwaraeon fel rhywbeth diwylliannol hefyd, rhywbeth sydd yn rhan anatod o ddiwylliant gwlad, a rhywbeth sy'n portreadu gwlad a'r llwyfan rhyngwladol, a dwi'n meddwl bod yr iaith Gymraeg, mae'r iaith Gymraeg yn cael ei glywed yn rhan anatod o dîm pêl-drod cenedlaethol, mae hwnna'n gyfle rhy dda i golli o lawer. Nawr, sut wyt ti bersonol wedi elwa o'r gystadleuaeth siarad cyhoeddus yma? Wel, sut i fi wedi elwa? Wel, mae'r ateb hwnnw'n ddigon syml. Fel i chi'n gweld fan hyn, yr hyn mae siarad cyhoeddus yn neud i chi, as it says on the tin, mwyn y lai, yw i siarad yn gyhoeddus ac i roi hyder i chi i fynd o flan cynulleidfa ac i siarad gyda nhw wedyn. Oherwydd, cyn i fi un o'r ymuno gyda Ffermwyr Ifanc, o'n i ddim wedi gwneud siarad cyhoeddus o gwbl, ond mae siarad cyhoeddus, mae'n rhywbeth sy'n peri ofn i bobl. Ond, na i weithio chi, yr eiliad i chi'n codi ar eich trad ac yn siarad â pobl yn gyhoeddus, dyna'r thrill gorau chi'n mynd i cael yn fy marn i.
dyna pryd chi'n teimlo y mwyaf byw yw pryd chi o flan cynulleidfa. Mae'r ecstasy sy'n dod ono fe yn wych. A hefyd, wrth gwrs, fi wedi siarad chydig yn haneithol fyna, ond o ran y prif fanteision sy'n dod o siarad cyhoeddus, wrth gwrs, yw y cyfleoedd sy'n yn dod ohono fe. Mae angen y gallu a'r sgil i siarad yn gyhoeddus y mob swydd i chi'n neud. Boed hynny newyddiadurwr, yn ddarlithydd, neu hyd yn oed y ffarmwr. Mae rhaid i y ffarmwr cael y gallu i siarad gyhoeddus. Oherwydd yn y byd le i ni'n byw, i ni ddim yn byw mewn rhyw cwns bach, mae rhaid i ni siarad â pobl. Dyna beth mae'r gystadleuaeth hyn yn neud. Felly, i grynhoi, gai ddiolch yn fawr i'n panelwyr ni am fod mor ddiddorol ac i chydde fel cynulleidfa am gymryd yr amser i wrando arno ni heddiw. Gai nawr ddatgan bod cyfarfod ar gau. Ond cyn mynd, dyma bennill wrtha i. 3 o'r wlad yw'n panel dewr yn dweud i barn yn blaen. Ond wrth gau y gat, gobeithio nhw'n wir y cawn gwrdd eto ac edrychwr ymlaen. A dyna ni wedi ffindio mas beth sy'n gwneud tîm Seat Holi siarad cyhoeddus da. Fi wedi dysgu lot, gobeithio bod chi wedi hefyd.